Baba yetu, tupe uaminifu ambao utatuonesha dhamana yako Mungu, kwa kuwa sisi wanadamu tumekuwa na mazoea kwako, tumekuwa tukikuchukulia kimizaha bila kujua wewe ni Mungu, bila kujua uwezo wako, bila kujua wewe ni mfalme mkuu, bila kujua wewe ndiye ulituumba, wewe ndiye uliumba mawingu, wewe ndiye uliumba mito, wewe ndiye uliumba bahari, wewe ndiye uliumba milima. Baba yetu, naomba uweze kuachilia uaminifu wako kwa maisha yetu. Achilia uaminifu wako ndani ya maisha yetu. Tuwe waaminifu kwako tunapokuwa mbele zako Baba, tunapokuwa kwa ibada yako Mungu. Acha uaminifu wako ambao umeuachilia maishani mwetu uweze ukaonekana kwa tabia zetu,